vabandus selle väikse viivituse eest, aga ma arvan, et see on nagu väga hea selline, selline õppetund kõikidele, kes tegelevad mingisuguste digipidinatega. Ehk siis, et mida ma tahan öelda, alati sul peab olema miski asi tagataskus, mida sa saad tuua abiks, kui midagi mingil põhjusel ei tööta. Olen hästi abstraktne, aga küllap te mõistate, mida ma üritan öelda. Et võib-olla see situatsioon ka väga hästi seda kõik iseloomustab. Mina olen Aivar Salt, sellest majast pärit ja õpetan siin aineid ehitusorganiseerimine, ehitustehnoloogia. Ja nüüd viimased suurusjärk 5-6 aastat oleme tegelenud veel ühe sellise huvitava valdkonnaga, milleks on ehitusinformatsiooni modelleerimine. See on tõesti väga spetsiifiline ehitusele, aga kõik need tehnoloogiad, mis seal taga on, ma arvan, et neid on üsna laialt kasutatud tegelikult erinevates eluvaldkondades. Võib-olla selline väike emotsioon, kas nüüd eile hommikul kommenteeriti kuskilt online meedia uudiseid ja noh, ütleme, uudis see ju enam ei ole, et Google lõpetas oma prillide arendamise siis selle aasta algusest ametlikult. Et ühtepidi kurb, et me ei saa selle liitreaalsusega justkui kuidagi edasi, aga hea uudis selle juures järgnes kohe sellele, et samas, ütleme siis vähemalt see korporatsioon tegelikult on võtnud sihikule ärivaldkonna, ärikliendid ja aetakse taga nüüd, kas see seada oli äkki monokkel ja tegelikult see, mida sellega tehakse, on jätkuvalt see sama, mida oli võimalik teha Google prillidega. Ehk siis meditsiinis arst vaatab õmmeldavad või lõigatavad kohta, olgu ta hambaarst või siis tõesti kirurg. Ja midagi toodi seal küll veel välja, see mul hetkel lipsas peast, aga minu jaoks on see kõik väga-väga sarnane sellega, mida tehakse sisuliselt ehituses. Nii et minu jaoks kõik võimalikud asjad, mis on seatud liitreaalsusega ja erinevate reaalsuse vormidega, on igati asjakohased. Aga et saada nüüd jutule või oma jutuga kuidagi nüüd rajale tagasi, siis kestest on vaadanud mu neid slaide juba ka äkki veebis, siis on seal paar sellist juba ka online meedias väga, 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 väga laialt levinud slaide toodud nagu sissejuhatuseks. Et ma julgen väita, et täna me oleme ehituses selles kohas, nii nagu oli kunagi kodanik Ford, kes siis esitaski oma klientidele küsimust, et mida nad tegelikult soovivad. Ja ma arvan, et tolleaegne klient silmagi pilgutamata vastas selle peale, et mul oleks tarvis hoopis kiiremat hobust. Ja ma julgen väita, et me oleme vähemalt ehituses täpselt sellises kohas. Ehk siis meil on peaaegu, ma julgeks öelda, et me oleme aasta tuhandeid joonistanud kahemõõtmelisi kujutisi käepäraste vahenditega. Ja see omakorda on viinud nüüd kogu ehitussektori, noh, ütleme, kõik võimalike harjumusteni, et me oleme harjunud teatud asjadega, et vaat seda asja tehakse niimoodi, et kui me räägime ehitamisest, siis on alati joonised, mida suurem joonis, seda uhkem ja nii edasi ja nii edasi. Ja noh, loomulikult nüüd viimaste aastakümnete selline eripära, noh, seoses sellega, et kuivõrd palju osapool on ehituse sees, see kogu see jooniste virvar on viinud selleni, et kõik võimalik haldamise pool, ehk saada aru, et milline versioon joonisest on viimane ja kus on õige informatsioon. Et tegelikult ollakse jõutud juba sellisesse tupikusse. Noh, ma ei saa rääkida sellest, kui maailma lõppu probleemist, et nüüd me varsti enam edasi toimetada ei saa, aga sisuliselt igapäeva töös tegelikult tegeletakse väga palju sellega, et on hästi palju valesti tõlgendamist ja arusaamist, et mida üldse tehakse, mida kavatsetakse. Ja siin ei saa mitte midagi ette heita, et selliste vahenditega siis pildi loomine meie ajus, ma pean silmas 2D joonised, see ongi keerulisem. Ja ühel hetkel see on oma professionaalset teadmist, et ma oskaksin joonist lugeda ja joonise järgi 3D pildi kokku panna. Nii et ma nüüd ei oskagi öelda, kus ma selle mõttega driftin nüüd selle hüperreaalsuse suuna peal, aga kindlasti ma toon siin natuke edaspidi ka mõned sellised konkreetsed reaalsuse vormid, millest võiks rääkida, mis on igati kohased. Mõni aeg tagasi osalesime ühes töötoas Iisraelis, kus väga lugupeetud tehnikaharidust andvad ülikoolid räägivad töövahenditest, mis on tõesti vanad, head asjad.
Ja ma kujutan ette, et enamusele see tekitab, võib-olla tekitab sellest naarupurset, et kui te vaatate, et kas me siis hakkame tõesti ehitajad niimoodi õpetama, aga üks Lego klots või kokku pandud kujund, ta on meelega mul pandud selline hästi lihtne klots siia, aga nüüd kujutage ette, kui teile antakse juhis Lego klotsi kohta vaadete lõigete plaanidena. Seda, see on tegelikult täielik nonsens. Kui te võtate laste vihikud ette, mis on lastele tehtud juhendiks, te ei näe mitte kuskil tasapinnalisi jooniseid. Ja ma arvan, et see on nagu väga hea vastus, et miks on kogu seda 3D asjandust inseneri valdkonnas vaja, mitte ainult ehituses. Eks? Nii et, ja lisafunksioonidest veel rääkides, siis selliseid kõige lihtsamaid Lego rakendusi, no see nüüd on digitaalne Lego töölaud, et sellist lihtsalt Lego rakendust saad sa kasutada ka näiteks rühma ülesannete lahendamise juures. Annad, komplekteerid meeskonnad, et neli meeskonda, antakse ühel võib-olla siis lähte info ja teised pead selle asja valmis ehitama näiteks. Et siis see on juba ka tegelikult kombinatsioon nii joonistest arusaamisest, ülesandest arusaamisest ja ka sellest, et kuidas ma oskan siis nagu tööde koordineerijana ülesannet edasi anda. Nii et sellised vanad head asjad. Selle Lego näitega on üks selline väike vimka ka, mis tõenäoliselt on üks väljakutse. Te lähete, noh, enamasti ma arvan kõik vaatama seda meie virtuaalset keskkonda ja seal me oleme teinud ühe väikse programmi lastele ja ühe harjutusülesandena meil oli hästi lihtne kujund välja mõeldud, kus on suurusjärk, mis oli 20 klotsi. Ja noh, see hästi lihtne on hästi suhteline mõiste. Et tõesti, see oligi väga lihtne ja üks hästi siiras emotsioon, mis tuli lastelt, et selles arvutis on nii raske seda Lego klotsi joonistada. Minu jaoks on see hästi selline oluline mõttekoht, ehk siis, et kõik võimalik digividin, mida ma kasutan, peab olema igal juhul hästi intuitiivne. Et nii pea, kui inimene juba tunneb, et mul on midagi nagu ebamugav kasutada, noh, me peame panustada sellele, et me õpetame ja paneme nad asju õigesti tarvitama, õpime ja saame teadlikuks, aga ma arvan, et need asjad nüüd väga elujõulised pikas jooksus ei ole. Küll aga see sama Lego klotsi värk, jah, tõesti ütleme, inseneri taseme õppe ka kasutame neid asju just nimelt sellise kujutava geomeetria toetamiseks ja selle interpretatsiooni võime arendamiseks. Ja noh, siia veel võib-olla nii palju sissejuhatuseks lisaks, et selline klassikaline inseneri haridus ja kujutava geomeetria õppe on käinud läbi aja ikkagi niimoodi, et meil on kõigepealt tõesti erinevad vaated asjast ja sellest meil tekib 3D kujutis kokku, aga täna julgun väita, et me oleme selles mõttes jõudnud punkti, kus meil tehnilised lahendused toetavad just nimelt esmalt selle 3D kujundi loomist ja seejärel siis vaadete projekseerimist sellest. Aga see selleks. Võib-olla nüüd millega saab lähemale kogu sellele PIM-i mõistele või üldse, mille ümber mina keerutan oma juttudega. See on siis selline maagiline kolmetäheline akronüüm ja siin te näete, et on kolm erinevat võimalust, kuidas seda siis saab tõlgendada. Ja see ei ole nüüd kellegi suvast lähtuvalt, vaid et tõesti sõltuvalt konteksti seda mõistetakse erinevalt. Ja siin me siis räägime lihtsalt öeldes ühel juhul nimisõnast, meil on digitaalne ehitise prototüüp või siis ehitusinformatsiooni mudel, mis siis tähendab seda, et meil on geomeetria ja selle geomeetria juurde on pandud lisaks kõik võimalik informatsioon või siis parameetrid, mis seda elementi ise loomustavad. Protsess kui selline on ehitusinformatsiooni modelleerimine ja see, mida ma tegelikult, millest ma alustasin, ehk siis see, et kuidas ma aru saan, mis versiooni ma teen, mis on lähte infotöö tegemiseks, see, kuidas infot jagatakse, kogutakse, töödeldakse, et see on siis ehituse informatsiooni haldamine. Ja nüüd, kui te mõtlete ingliskeelsete vastete peale, siis nad kõik on tegelikult lühendina PIM. Nii et siis kogu selle ehitusvaldkonna virtuaalsete reaalsuste ja ka liitreaalsuste rakendused põhinevad paljuski just nimelt sellisel ja sellel tehnoloogial. Sellest nädalast veel üks emotsioon, mis mul alles eilsest õhtust on pärit. Käsin ühes päris suures Eesti peatöövõtu ehitusettevõttes ja nüüd kui rääkida sellest, et kus me oleme siis teadusmaailmas ja kus me oleme reaalses elus, siis selline väike seik, et aastal 2011 töötasime me välja esimesed pilootkursused, need oli kokku 8
erinevatele profiilidele siis ehitusvaldkonnas. Ja nüüd me oleme siis sellesse punkti jõudnud, kus siis sellel aastal meil neid koolitusi küsitakse. Ehk siis see on koht, mis näitab, kui palju meil on tegelikult siis selline teaduse rakenduse tase on ees meie elust, eks ole, õues reaalsusest. Ja nüüd see eileõhtune emotsioon oli seotud sellega, et mulle öeldi, et midagi on juhtunud, et alates kevadest on läinud nagu need väljastatavad ehitusinfomudelid oluliselt paremaks. Nii et me tõesti, ma saan nagu hea meelega seda öelda ka, et see ei ole nüüd mingisugune asi, mida me kuskil teadlaste laua taga või ruumivaikuses oleme välja mõelnud, vaid täitsa asi, mis on ka ettevõtluses ja nagu tööstuse poolel kasutuses. Mida nüüd kool selle juures saaks teha ja mis on siis selle kooli või meie kasutuse võimalus? Siia olema pannud mõned ekraani vaated meie juba nelja aasta vanusest lõputööde kogumist, kus siis oli ülesanne välja mõelda üks sportlaste kodu, aga inseneri mõistes välja mõtlemine tähendab erinevate valdkonna küsimuste lahendamist, kuidas see maja välja hakkab paistma, ehk siis arhitektuur, kuidas see maja koos püsib, ehk siis konstruktsioon, kuidas selle maja sisekliima on hea, ehk siis ventilatsiooni pool, kuidas maja valgus saab, ehk siis elekter, ja sellega me laias laastus ka piirdusime, aga meie jaoks nüüd õppevormina või sellise kompleksprojektina nüüd kogu modelleerimise tehnoloogia ja PIM-tehnoloogia oli selline toetav tehnika siin taga, et me küll ühel hetkel oleme ka endalt küsinud, et kas me tõesti õpetame neid asju PIM-i pärast või me püüame nüüd päris elus selle tehnoloogia abil mingit probleemi lahendada. Eks me ikka püüame seda viimast hoida selliseks põhifookuses, aga aegalt võib selline ähmastus tekida, nii et siis sellel ajal see töö, mis tuli, ma arvan, et oli ka kvaliteedi mõttes päris hea. Ja noh, mida aeg on edasi läinud, siis me oleme muutunud oma lõputöödes oluliselt nüüd spetsiifilisemaks ja detailsemaks, kui me lahendame mõnda konkreetset probleemi. Võib-olla sellise äratundmisrõõmu tekitamiseks toon siia mõningaid näiteid veel, et mis nüüd sektoris isenesest juba levivad. Et üks tehnikatest on siis laserskaneerimine. Ma ei saa öelda, et see on nüüd kuidagi väga ehituse spetsiifiline. Näiteks Avandus Adamsoni maja muuseumisse sisse või sinna pandud ekraanil keerlevad skultuurid on põhimõtteliselt ka sisse skaneeritud ja tekitatud sellised punktipilve kogumid ja selle abil siis püütakse infot selle kohta, et milline asi siis visuaalselt välja näeb. Asi põhineb kõik optikal, nii et kõike me peaksime nägema, mida me tahame ülesse mõõta. Mis selle asja praktiline väärtus võiks olla? Üks konkreetne ja praktiline näide, see nüüd on üks konkreetne hoone siit Eestist, kus siis prokuratuuri hoones me tegime näite juba päris mitu head aastat tagasi. Et kui te vaatate kõike seda, mis siin hetkel on, siis ta ei ole tegelikult kuidagi vektorgraafikas joonistatud joonte kogum, vaid need lillad kujutised on tegelikult, noh, ma tahaksin öelda must miljon punkti, tõenäoliselt me räägime siin paarikümnest miljonist punktist, aga et kogu siis meid ümbritsev keskkond on suhteliselt suure täpsusega ja nüüd väga detailselt üles võetud. Nii et see on üks selline hea toetav tehnika selleks, et me näiteks saame lähteolukorrast väga hästi aru, et kuhu kohta me hakkame mingisugust hoonet või rajatis siis püsti panema. Et see slaid on jah just nimelt selle mõttega see pandud, et anda teile aimu, et tegelikult me kogu selle tehnoloogia poolega oleme ikkagi üsna kaugele ka reaalses elus jõudnud ja see asi on kasutatav. Küll aga siin hakkavad tekkima sellised noh, juba töö sisu puudutavad probleemid, et näiteks, et kes, kuidas ja mida ühendab. Et ma usun, et te kõik mäletate neid laste töövihikuid, kus oli antud, ma ei tea, näiteks 29 või 30 punkti, numbrid olid juures ja joonistan valmis karu näiteks. Eks? Ja nüüd selline sama 10 miljoni punkti pilvega ilmselt see assotsiatsioon, kus siit lapsepõlvest tekis ka töötegijal ja oli esimene paanika, et kas ma pean kõik need, ma ei tea, 10-15 miljonit punkti nüüd ühendama selleks, et mul tekis kujutis. Nii et noh, selline suur ja sisuline probleem inimese jaoks, eks? Aga et noh, selle tehnika puhul me räägime ikkagi sellest, et vajadusel ma saan mind huvitasse punkti tagasi minna, tingimata ei ole vaja kõik üles joonistada. Ja kui rääkida laserskaneerimise tehnoloogiast üleüldse, siis üks esimesi seadmed, mis Eestisse muretseti, oli minu teada politseisse
ja selle eesmärgiga, et peale liiklusõnnetust tehakse skaneering koha peal, kõik, mis seal siis juhtunud on, mis iganes, detailid seal laiali vedelevad ja see olukord võetakse üles väga täpselt. Kahjuks ma pean tunnistama, et see asi vist jäi kuidagi seaduse ja selle seadme kalibreerimise taha, aga ma arvan, et see on asi, mis nüüd ühel hetkel ka laheneb. Aga veel kord, et siis valdkond kui selline on kindlasti, mis ei ole nüüd kuidagi väga ehituse spetsiifiline. Ja mis on tulnud nagu kindlasti ehitajate juurde veel lisaks? Ma ei tea, ma vist peaksin nii palju ütlema etteruttavalt, et siin ma käsitlen ainult ja enne kõike praegu siis virtuaalset reaalsusteks. Et nüüd ehitajate jaoks on tegelikult läbi aja olnud väga suur väljakutse see, et kuidas kõik võimalikud meid teenindavad süsteemid mahuvad kas nende lagede või seinte taha. Et see on tõesti see asi, millesse meie nagu kasutajatena tavaliselt ei puutu mitte kuidagi, aga nüüd selles päris eluprotsessis ja ka projekteerimises ehitamises me vaevleme ikkagi üsna palju sellega, et noh, nagu seal paremal all on näha, et meil on värvilised torud, mis teiste värviliste torudega kokku jookseb. Ja see on suhteliselt selline tavapärane esimene lähenemine, kui üks ja teine osapool on asjad valmis joonistanud. Et see on paratamatu, aga et nüüd selle sama kolmanda mõõtme juurde toomisega on selline osa tööst läinud nüüd oluliselt hõlpsamaks. Paljudel juhtudel see on juba tegelikult lausa organisatsiooniline küsimus. Me muidugi selliste asjadega kokku ei puutugi. Ja ühel hetkel ikkagi see asi jõuab reaalselt platsisituatsiooni, kus siis selle asja kõrvaldamine osutub oluliselt kallimaks. Aga ma arvan, paar näidet veel, et sama kehtib tegelikult jällegi nüüd konstruktsiooni hingeelu kohta. Et ma usun, et teie erialast võib-olla ettevalmistust omamata saate suhteliselt hästi aru geomeetria mõttes, kas üks asi ristub või ei ristu, kuidas asjad kokku käivad, aga et ehitajatel on tihti peale väga suur peavalu ka selles, et kui ma olen midagi valmis joonistanud, siis keegi peab lõpuks need üksikud pulgad kokku lugema. Usute või ei, aga ehituses täna need asju tehakse ikkagi jätkuvalt väga, väga käsitööna ja töömahust rääkides siis need numbrid on ikkagi üüratud ja sellise lihtsama hoone puhul me räägime nädalapikkusest tööst, tööd ettevalmistavas faasis. Ja üks väike näitekene ka siit meie enda majast, mis on jällegi siin 4 aastat vana näide, kus me alla tehnoloogia laboris ehitasime siit alt vasakust servast sellise katsestendi, kus me teeme siis koormuste vertikaal- ja horisontaalsuunalisi katseid, aga ennem seda, kõik, mis juhtus ennem seda, tegelikult paistab siin kõrgemal. Et siis see reaalse asja välja mõtlemise protsess nägi niimoodi välja, et projekteerija joonistas ja joonestas ja saatis mulle veebiaknas sellise sinisel taustal vaate, kus ma siis seda kruttisin ja keerutasin ja tegin omad kommentaarid. Kui te selle kõige peale vaatate, siis te ütlete, et see on nagu väga loomulik ja normaalne protsess, eks? Aga see suur väljakutse, mis ka minu pealkirjas sisaldus, ongi just nimelt see, et seda tehnoloogiat ei ole nüüd väga massiliselt veel meil sektoris juurutatud. Aga võib-olla nagu terminite mõttes ma räägiksin veel mõned mõtted üle, et mida nagu selles PIM-is ja mudelprojekteerimises need erinevate T-tähtedal mõistatakse. Ja ma arvan, et sellel 3D-l on ka sellist, kuidas ma nimetakse, liikkasutust suhteliselt palju meie ühiskonnas. Seda ei saa ette eita, sest sõltuvalt valdkonnast me toimetame selle 3D-ga väga erinevalt. Et esimene uudis võiks olla see, et tegelikult täna juba 20 aastat tagasi arhitektid tegid sellised staatilisi pilte, kus olid hästi fotorealistikult majad uues keskkonnas või õigemini uued majad vanas keskkonnas. See kõik oli juba tegelikult 20 aastat tagasi olemas. Mis seda eristab nüüd sellisest 3D-st, mida me mõistame PIM-ina? Siin suur erisus on selles, et 20 aastat tagasi tehtud 3D-d olid põhimõtteliselt pinnad, mis olid kleebitud üle fotodega, lihtsalt öeldes. Või siis toodud sisse ka mingisugune juba valguse loomise tehisvõimalus mingisuguse programmi siseselt. Tõenäoliselt nende mudelite sees ei olnud tarkust selle kohta, et mis asi see on. Ehk siis, et näiteks, et sellel majal on mingisugune rõduplaat, sellel majal on füüsikaline näitaja, mis materjalist ta on, kui palju ta kaalub. Selle maja kohta tehakse tegelikult projekteerimise faasis erinevad simulatsioone. Kontrollitakse tema nimetan lihtsalt püstipüsivust. Selle jaoks tehakse simulatsioone, see omakorda eeldab seda, et meil peab olema piisav hulk sisendeid, et seda arvutust teha. Samamoodi kontrollitakse seda, et kuidas mu maja hakkab toimima
kasutuse faasis, kui palju ta energiat kasutab, kuidas ta paikneb päikese suhtes, siis kõik need asjad toimuvad tegelikult parameetriliste mudelite pealt ja eeldus sisend infona ongi see, et me oleme need andmed sinna sisestanud, et seda arvutama hakata. Nii et see on see selline hästi suur erisus, mis eristab siis nüüd tänase päeva ehituse mudeleid tasapinnalitsest mudelitest. Noh, kõik need asjad, mida me täna ja mida te olete täna näinud siin ka eelnevates esitlustes, kui räägitakse kolmest teest, siis laias laastuseks öelda, et seal ikkagi kasutatakse pinnamudeleid, mis on siis värvitud vastava faktuuri või värviga ja see põhjus on hästi pragmaatiline, miks nii tehakse, et kui hakata ühele elemendile väga täpselt omadusi defineerima, kirjeldama, graafika ajame keeruliseks, siis me jõuame üsna pea sellesse olukorda, kus meie arvuti tegelikult ei jõua seda infot enam normaalselt töödelda, ehk siis hakkab pilt hanguma ja kõik, mis võib veel juhtuda. Nii et see on selline pragmaatiline vaade sellele, miks kasutada ka ikkagi jätkuvalt need 2D värvitud pindasid ja inseneri asjanduses oleks neid ütleme siis väärtusi või parameetrid rohkem, mis on pandud mudelite juurde. Ehituses on need erinevaid teetähti päris mitu tükki välja mõeldud. Ma toon siia lihtsalt näiteks 4D, kus siis nüüd ehitajate jaoks pannakse kokku tehtud graafiline pilt ja see, kuidas ta ajas paikneb. Kui te mõtlete kino või animatsioonide loomise peale, siis tegelikult me tekitame sisendid selleks, et siit võiks ühel hetkel tulla välja ka hoone ehitamise animatsioon. Kuigi nüüd sellel hetkel, kui seda tööd tehakse, pigem on see jällegi toetav tehnika, et ma saaksin aru, mis on tehtud, mis tegemata, aga et siis 4D on kokku panduna nii geomeetria kui ka ajamõõde. Kui ajale liidetakse juurde ehituses raha ja seal on ka 3D olemas, siis räägitakse viiendast teetähest ja see siis tähendab seda, et ma väga nendesse numbritesse siin ei lähe, lihtsalt näite mõttes üks ekraani võtte ühest meie erialaprogrammist, kus siis siit vasakud kätt me näeme on tehtud ajagraafik ja paremad kätt on tehtud rahapoogude analüüs. No tellijat huvitab tõenäoliselt see, et selle rohelise punase joone vahe oleks alati positiivne, aga oluline on see, et see on jällegi üks praktiline tööriist, mida kasutab ehitaja oma töö tegemise tarbeks. Eks ju. Ja vast kõige olulisem on see, et nüüd vana hea harjumus oli see, et mul on laual paks virn pabereid, mida ma nüüd otsin, tuhnin ja sorteerin ja saan omale pildi ette. Nüüd siis sellise mudelite puhul on ikkagi see, et mul on ühes vaates on lihtsalt see mudeli pool ja ma siis suhtlen oma muu töö tegemisel selle mudeliga, et saan aru, et kas ma siis olen ühe mahu arvutanud või mitte ja sinna siis rahapoole juurde pannud. Ja tegelikult on kokku siis veel 2 D-tähte. Üks neist on siis 6D, mis siis käsitleb seda olukorda, kui üks asja on valmis ehitatud. Ehk siis on kogunenud info ehitusprotsessist, koguneb informatsioon sellest, kus maja geograafiliselt asub, ehk siis kissisüsteem ja samas pannakse sinna juurde veel ka hoonete siis haldust ja ka juhtimist puudutav info. Ehk siis, et siin on ta toodud passina välja. Kui nüüd mõelda, mis see on, siis meie mõistes me räägime tegelikult targast majast, kus siis targal majal on ka tark kest, nimetame niimoodi. Ja lisaks sellele, et meil on automaatika, lülitame mobiilit, ma ei tea, tulesid, sulgeme uksi, aknaid ja mis veel. Nii et siis nii palju nendest teedest ja üks hea selline kokkuvõtlik lõik või ütleme slaidikene küll muu maa keeles, aga et kui rääkida tehnoloogiatest, siis te näete, et siit vasakult on toodud tehnoloogiat all BIM, virtuaalne reaalsus ja liitreaalsus, siis BIM on see, ehk siis mudelprojekteerimine on see, mis on kasutusel põhimõtteliselt alates projekteerimisest kuni maja kasutusfaasini. Reeglid on niimoodi, et nüüd ehituse ette valmistamas faasis, mis tähendab nii projekteerimist kui ka ehitushanke kavandamist, on kasutusel virtuaalne reaalsus, ehk siis need on need vaated, mida me vaatsime teiega hetk tagasi, erinevad värvilised mudelid ja nüüd päris ehituse sees me räägime juba sellest, et me saame kasutada liitreaalsuse võimalusi, kus me siis istutame oma projekteeritud hoone juba päris keskkonda, aga see võib ka olla oluliselt detailsem, kus me siis saame kasutada näiteks, kontrollime mingit olukorda, et mis siis ühe või teise seina taga asub või siis, et mis ühte või teise kohta tuleb, et ma sinna midagi muud ette ei ehitaks. Nii et siis see on see liitreaalsuse kasutamise võimalus. Sellel aastal meie kool tegelikult tegeleb ka ühe uuringuga, kus meil rõhk on
ongi sellel liitreaalsusel. Ja no mis siin patus alata, tehnoloogia on hea selleks, et me laseme mingisugusel viguril, eks ole, omal biopesal hüpata või krutime näiteks seda molekuli. Ma ei taha seda poolt alahinnata, ma ei mõtle nii. Pigem on selles, et ehituses meid hakkab ühel hetkel huvitama millimeetri täpsuseks. Ja täna on meie jaoks väljakutse see, et ma saaksin olla veendunud selles, et kui ma nüüd kontrollin mingisuguse sõlmelahendust, et ma teaksin, et see on, et tõesti see on seal ja see peaks sinna mahtuma, või kui ma arvestan mingisugust ruumivaru enda teise töö jaoks. Et seal on meil täna sellised, ma ütleks, et päris suured puudujäämised, aga et nüüd see aasta me siin koolis nagu püüame pusida selle probleemi kallal ja saada sellised häid lahendused, kuidas me saaksime öelda ehitajatele, et tehke nii, siis saate seda vaat sellise täpsusega usaldada. Või et pigem isegi kuidagi üritaksime valdkonniti ära liigitada erinevad kasutusvõimalused ja öelda, et näete, kui te teete haldust ja kui sa tahad lihtsalt teada, et mis sul siin lae taga võiks olla, pöörad tahvel arvuti lakke, võtad laekihi eest ära ja siis sa vähemalt tead, et kus, mis torud on, et sa ei hakka midagi sinna täiendavalt panema või olemasolevat konstruktsiooni juba ka rikkuma. Nii et siis selline töö on käimas, ma loodan, et järgmise aasta kevadel, aprillis peaksime jõudma esimeste tulemusteni. Nii, ja võib-olla siis sissejuhatuseks sellele, mida te hakkate nägema siin korrus allpool, et me siis sellest kevadest oleme uhked BIMCAVE'i omanikud. Uhked me oleme, sest et just et tagasi tegelikult selle koopa meie päris peremes siin maas Egert esitas mulle ka küsimus, et mis ikkagi vastata, kui küsitakse, miks? Miks meil sellist vigurit see maja vaja on? Kõik teavad või saavad ühelt keel teada, palju see asi maksab, tekivad mingi paraleelid ja mõte, et aga oske parem, ma ei tea, veauto koore markereid, eks ju, joonistage sellega. Et mina ütleks niimoodi, et see on asi, mis paneb meid mõtlema uute võimaluste üle, et kuidas me saame neid tehnikaid kasutada tegelikult oma õppetöös ja ka oma erialases töös. Et see ei pea mitte kuidagi kopeerima seda, kuidas me kunagi tegime näiteks kaksta jooniseid, et seal puudub igasugune iva. Ja aga ma usun, et Egert natuke seda miksi poolt teile ka võibolla siis nagu tutvustab. Aga tegemist siis ma nimetaksin teda korrektselt virtuaalse reaalsuse töövahendiks. Siin on erinevad ingliskeelsed lühendid, mis selle kohta muus maailmas levivad. Me ühel hetkel olime natuke vägivaldsed ja kuna see lühend on CAVE, siis me otsustame tõlkida ta koopaks. Nüüd ma lasin jällegi võib-olla ka selle džinni pudelist välja, kui te sinna lähete, tõenäoliselt ta teile meenutab koobast, eks ju. Aga algselt on ta mõeldud tõesti sellise virtuaalse reaalsuse töökeskkonnana. Ja mis sellega siis teha? Ma nimetaksin seda kui ka esitluse keskkonda ja täna on näited sellest, mida on nüüd maailmas tehtud, et on kasutatud erinevaid psühholoogiliste mõjurite hindamiseks või erinevate tegurite hindamiseks seda keskkonda. Te näete, et siin on üks pilt, kus kodanik ergomeetril jookseb ja siis jälgib olukorda enda ümber ja siis seejärel registreeritakse tema erinevad reaktsioonid. Samuti transport, kõik võimalikud simulatsioonid, olgu see liiklusmärkide nägemine, kuni sõidusimulatsioonid on välja. Ja nüüd ehitus on siis see pool, kus me tegeleme ehitus planeerimisfaasiga. Ehk siis, et planeerime hooneid, mida me kavatseme püsitama hakata. Soome pool on näiteks sellises praktikas, kus kuna sealsed püsitatavad siis terviseasutused või ma isegi ei oska öelda, mis need hoonete täpselt nimetused on väga massiivsed ja seal tegelikult käiakse testimas tulevaste kasutajate kasutusmugavust. Ehk siis minnakse ruumi, vaatan, noh, näiteks medõde vaatab, et kas kõik töölauad ja iganes vigurid paiknevad mul näiteks käeulatuses. Nii et siis selline planeerimiste ja töötulemuste hindamine ja miks mitte ka tellija jaoks oma siis lahenduse kontroll, et kas see tuli välja nii, nagu ma olen seda planeerinud. Ja meie jaoks kindlasti üks väga suur sihtgrupp on lapsed ja lastena me defineeriksime siin, ütleme, suurusjärk põhikooli. Ja miks mitte ka siis laste ja viimased rühmad. Et me oleme paar rühma siit ka juba siia vastu võtnud ja see on hästi positiivne meie jaoks, et kuidas nad nakatuvad kogu sellest, mida me neile pakume. Ja eks meil tagamõte on ka vaikselt see, et me üritame seda inseneri asjandust teha kuidagi natuke värvilisemaks ja mõnusamaks, nii et see ei oleks üks suur tont, mida siis hiljem keegi eriti õppida ei tahaks. Nii et meie jaoks ka selline üks väga oluline sihtgrupp. Ja võib-olla mõni värvipilt sellistest suurematest koobastest, et meil on see keskkond nüüd oluliselt väiksem, aga et siis suurimad on tõesti sellised, kus meil on 360 graadi meie ümber seite
projektsioonid ja ka lagi ja meil on siis see pilt tehtud sellest tulevasest ruumist, mida me, noh, siin on jällegi üks tehnosüsteem. Ja meie enda praktika on siis selline, siin vasakul on nüüd üks konkreetne vaade koopasse, nagu teie seda näete siis ka ühel hetkel siin, aga et me oleme siin siis teinud sellised erinevaid tellija nagu demoüritusi, kus me oleme näidanud tellijatele asju ja samamoodi ka siis projekteerimismeeskondadel, kes käivad oma lahendusi kokku tõstmas. Ja üks hästi lihtne, aga minu jaoks ka väga sellise hea tulemusega asi oli ühest lõputööst eelmine aasta, kus siis üliõpilane tegeles kogu selle PIM-temaatikaga just nimelt teede ja rajatiste kontekstis ja kogu selle suure koopa, suurel ekraanil kogu selle liiklussõlme ülevaatus oli ka väga ülevaatlik ja olemuselt üsna praktiline. Ja kui rääkida nüüd meie eesmärkidest, siis me oleme seatnud endale kolm sellist suuremat vaala. Me tahame siin tegeleda kõik võimaliku teadusarendustööga. Sinna hulka läheb meie jaoks ka siis selliste koobaste võrgustiku loomine üldse teiste ülikoolidega, kes seda omavad. Samamoodi erinevad uuringud, mis käsitlevad siin virtuaalseid töökohti. Ehk siis TA pool samuti meie jaoks on väga suur kaal õppetööl, ehk siis et me käime selles ruumis ka tunde läbi viimas, mis puudutab juba graafilist informatsiooni sisaldavat õppeainet. Ja siis üks pool on ka meie jaoks kindlasti see, et me saame seal pakkuda siis huvilistele sellist nõupidamiste keskkonda, et kus siis saab tõesti kas teha nõupidamisi või siis erinevaid kohtumisi, mis vajaks sellist vähe teissugust projekteerimise või projekteerimise tehnikat. Nii, olen jõudnud oma slaidi kerimisega lõppu. Kas küsimisi? Kas on küsimusi? Tere, Madis Vasser. Ma olen tegijate käest kuulnud, kellel on ka need koopad olemas, et kõige suurem probleem paistab olevat see, et disainerid, insenerid ei taha tulla sinna koopasse koos kellegi teisega seda tööd tegema, sest siuke CAD-faili tegemine on väga personaalne kogemus. Et kuidas teie kogemused on? Mis ma ütlen selle kohta? Mitte midagi pole teha, aga tõsist tööd tegevad, ma mõtlen nüüd inseneri valdkonnas, kes väga tõsiselt arvutavad konstruktsioone või muud torustike, olemuselt on tegemist nagu kinniste inimestega. Ja see ei ole Eesti eripära, see on maailma praktika. Et me oleme nagu seda arvutanud, et need inimesed, kes tegelevad ehitusjuhtimisküsimustega, ehk siis kelle üles on inimesi laua äärde tuua, vaatavad asjal hoopis teisit, et saame kokku, lahendame probleemi ära, aga sisu inimestel kipub olema nii, et ma toon ühe muutuja mängu. Ja noh, eesmärk on üks saada väga lihtne võrrand ilma muutujateta. Nii et siis see on see koht, kus ma ütlen, et nii see on. Aga meil just ette tagasi oli ka kolleegiga arutelu selle üle, et kogu see PIM-tehnoloogia, räägime tehnoloogia poolest ja räägime protsessi poolest, ehk siis kuidas sisuliselt ühte asja tehakse. Et täna, mis on juhtunud Eestis, need asjad on pandud ühte potti. Ehk siis, et kui töö on sisuliselt halvasti tehtud, hakatakse rääkima sellest, et programm ei tööta. Minu jaoks on see häbi plekk, kui ma ütlen, et ma ei oska sisulist tööd teha selle pärast, et mul arvuti ei tööta. Et noh, inseneri asjanduses see ei jutte kõlba kuhugi, eks? Et ajatakse need kaks asja segamini. See protsess, kuidas ma sisuliselt tööd teen ja see, mille abil ma seda pilti projekseerin. Jumala eest, kui sa oled nii kõva äs, tee kas või, ma ei tea, sööga tõmma kuhugi koopa seinale, ilma naljata, eks ju. Aga et need asjad jahkud kipuvad nagu segamini minema. Ja aga samas ma olen teie väitega täitsa nõus, et kuidagi tõsist tööd tegevad inimesed on kinnisema loomuga rohkem. Veel kommentaare küsimusi, et ka meie chat-ala on praegu üsna vaikne, et ilmselt oli ettekanne nii põnev lihtsalt. Aga aitäh sulle, Aivars!